Ацәыргақәҵатә зал аҿы еидкылоу 50 инарзынаԥшуа афотосахьақәа ҭоурыхла ибеиоуп. Урҭ еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхын. Борис Виктор-иԥа Адлеиба инысымҩеи инапы злакыз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа рныԥшуеит. Афотосахьақәа Борис Адлеиба ихатәы иҭаацәа рхатәы архив аҟынтәи иаагоу аусумҭақәа роуп. Араҟа ижәбоит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иара иқәыԥшра инаркны апартиаҿы аус аниуаз аума, иара ихәыҷра Аԥсны асасцәа иаҭаауаз роума, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҟаҵоу афотосахьақәа. Сгәы иаанагоит, ари аҭоурых ҭызҵаауа рзы даара аинтерес зҵоу материалуп. Борис Адлеиба адипломатиа ҳаракӡа аарԥшны 11 шықәса инеиԥынкыланы ҳтәыла анапхгара иҭон, Қырҭтәыла даҿагыланы Аԥсны аинтересқәа ихьчон. Иара ипартиатә кариера ахы акит Очамчыратәи араионтә комитет аҟны, уа иара дагьынаӡеит акомитет амаӡаныҟәгаҩ имаҵзуранӡа. 34 шықәса анихыҵуаз далырхуеит апартиа Аҟәатәи ақалақьтә комитет аҩбатәи маӡаныҟәгаҩс. 1971 шықәса инаркны 1975 шықәсанӡа Борис Адлеиба анапхгара иҭон апартиа Тҟәарчалтәи ақалақьтә комитет. 1978 шықәса рзы далырхуеит апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи маӡаныҟәгаҩс. Иҟаиҵоз идыруан, иарбанзаалакгьы, ақыҭоума, интеллигенциа аганахьоума, иреиҳәаша идыруан, ажәлар дырзааигәан. Иара иҟазшьа даараӡа ибзиан. Аӡәы игәы дсынхап ҳәа дыҟаӡамызт. Борис Викторович ибзоурала сара обком аҿы аусура салагеит. Иара иоуп сеизго уахь обком апартиахь. 10 шықәса ус исауан, сыгәра игон. Апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ, апатриот ду Борис Адлеиба 1977 шықәса рзы иҩыз аԥсуаа рышәҟәы раԥхьаӡа знапы анызҵаз иоуп. Борис Викторович ихаан аԥсуа культура ҿиеит, аизҳара аиуеит, аекономика иазҳаны асовет мчы ахы наӡааӡо, аицлабра ҳәа иҟаз усҟантәи аамҭазы ҩынтә хаҭа аиааирақәа ҟаҳҵахьан, иара ихаан ауп Аԥсны аорденгьы анаиуаз. Даара иуадаҩыз аамҭақәа рзы ахымҩаԥгашьа идыруан, ауаа рацәажәашьа идыруан. Инеицәаз апартиа напхгаҩ изы Москва даҟан, дычмазаҩын, аха Лыхнашҭа аизара ҟалоит анырҳәа, дмааргьы ҟалон, аха сыуаажәлар ахеизо сышԥамцои ҳәа ауха даан, адырҩаҽны ҳаԥхьа дгылан Лыхны ҳцеит, уаа 40-ҩык ахеизоз ашәҟәы ишьҭырхыз аҿы раԥхьаӡа анапхгараҿ иҟаз ҳаԥхьа дгыланы знапы иҵеиҵаз иоуп. Борис Адлеиба инапхгараан ауп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аԥсуа телехәаԥшреи анаԥҵаз, уи инаҷыданы иара акультура азҿлымҳара ҷыда аиҭон. Борис Викторович Адлеиба аԥсуа апатриот дуӡӡа, згәы ҭбааз, згәы цқьаз, аԥсуара бзиа избоз, аҟазара бзиа избоз, ихаан сара акультура аганахьала ансамбль, аԥшәмара акәыршан ансамбль салан, адунеи ҳакәшеит иара ихаан. Аҳамҭа ду Аԥсны жәлар артист ҳәа абри ибзоуралоуп са изласоу. Борис Виктор-иԥа Адлеиба иоуп усҟан иҵарауаҩ қәыԥшыз Владислав Арӡынба Москвантәи Аԥсныҟа иаара зыбзоуроу. Аусмҩаԥгатә зҽалазырхәыз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит Борис Виктор-иԥа ҳҭоурых аҿы инымҵӡо ишьҭа шаанижьыз. Асовет мчра аныҟаз аамҭа иара ицәырыргоз, ажәлар ицәырыргоз азҵаарақәа ахаҵгылара аҳәынҭқар изы даара иуадаҩын, аха иҭыԥ хьаас имкӡакәа, ижәлар ргәаанагара гәаанагара хадас иҟаҵаны, абас еиԥш дазнеиуан иусқәа. Ауаа дырзааигәан, ажәлар дырзааигәан. Усоуп аԥсҭазаара зыҟоу. Ачынуаҩра ҳа ҳмилаҭ аҿы уамак акгьы аҵанакӡом, ауаҩы егьа уизааигәаразар, аҭоурыхгьы узаанхоит. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит иара убас Даур Наҷҟьебиа авторс дызмоу ашәҟәы аӡыргара, уи «Верный сын Абхазии. Борис Адлеиба» ҳәа хыс иамоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҭҳажьыр акәхеит ашәҟәы. Убри аҟынтә аматериалгьы, иалагылоу аматериалгьы рацәак ыҟаӡам. Аха са гәыӷраны сыҟоуп, Борис Виктор-иԥа иҩыза, иҵегь аҿыгҳарала акырынтә еиҳау ашәҟәы агәалашәарақәа рҭыжьра иқәнагоуп ҳәа, ихәҭоуп ҳәа, ҳаԥхьаҟа уи ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәҭыжьырҭа иалшоз ҟанаҵеит, абри ашәҟәы ауаҩы иблаҿ иааиуа асахьақәа иану, ацәа, агәы, зҳәаз еиԥш, ишахәҭоу еиԥш иҟалартә еиԥш. Борис Виктор-иԥа бзиа ибон ашьапылампыл асра, даныхәыҷыз аахыс уи аспорт хкала иҽазыҟаиҵон. Апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ изку афотоцәыргақәҵа мышкы иалагӡаны ауп ишымҩаԥысуаз. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.